Merasa tenang dalam kehidupan karena percaya dengan jaminannya. Hidup kita ini tenang dengan Allah. Itu nang bujur. Aku tenang dalam dunia karena aku punya Tuhan Allah. Nah, nang salah itu adalah orang yang hanya dapat ketenangan dengan harta. Hidupnya ini kada tenang, gelisah. Tapi bila dapat duit sejuta, tenang inya. Nah, lapang hatinya. Ini orang ketenangannya dengan harta. Bila kada dapat harta, wah, merangutlah, masamlah muha, gelisah. Ini paling jahat makhluk Allah. Paling murah makhluk Allah. Inya tenang dengan sesuatu yang baharu. Kalau kita tenang dengan sesuatu yang baharu, ngarannya gin baharu, baharu ini datang pergi, banyak perginya. Jadi jangan sampai kita itu merasa tenang dengan makhluk. Tapi hendaknya kita merasa nyaman, merasa tenang kalau kita ingat bahwa aku ini adalah hamba Allah, aku ini adalah ciptaan Allah, aku ini adalah peliharaan Allah, aku ini adalah yang diperhatikan oleh Allah. Nah, jadi tenangnya nitu tenang lawan Allah, jangan tenang lawan duit. Itu paling jahat manusia. Kaya kakanakan, inya menangis kalo, nangis kakanakan. Ini dibari gula batu, inya ranai ai lagi. Nah, kaya itu. Yang kedua, orang yang tenang dengan manusia. Orang yang tenang dengan manusia, hidupnya rasa kada aman, rasa susah. Begitu datang si Pulan, nyaman hati, tenang, rasa aman dalam dekat lawan inya. Hilang kecemasan. Nah, ini orang merasa aman, merasa tenang dengan manusia. Itu pun salah jua. Kenapa? Karena manusia itu baharu jua. Nang baharu bisa mati. Kena inya mati, gelisah pulang saurang. Paling nyaman orang yang hidupnya itu merasa tenang dengan Allah. Karena Allah kada bakalan mati, Allah kada bakalan berpisah lawan kita di mana pun kita berada. Jadi jangan merasa tenang dengan benda, jangan merasa tenang dengan manusia. Yang ketiga, yang pertama, orang yang merasa tenang dengan harta itu kada bagus. Orang yang merasa tenang dengan manusia kada bagus. Nang ketiga, orang yang merasa tenang dengan amalan, dengan wirid-wirid. Ini sudah mulai bagus, walaupun masih belum bagus. Ini bila membaca Yasin, tenang hatinya. Bila membaca zikir, tenang hatinya. Nah, ini sudah mulai menunjukkan bagus, tapi belum bagus nang sebenarnya. Ini sudah masuk dalam Al-Quran, "Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah." Orang-orang yang beriman itu tentram hati mereka dengan zikrullah. Bawa berzikir, bawa berzikir aja. Ya, rajin tuh kalau ada orang mau nangis, orang yang pina pusang apa, bawa berzikir. Nah, supaya tenang. Amun nang disuruh ni orang baiman, berzikirnya tenang. Kan Al-Quran mengatakan, "Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah." Bila disuruh berzikir kada mampan jua, orang kada baiman ngarannya. Al-Quran mengatakan orang-orang yang beriman itu tentram hatinya bila dengan zikrullah. Nah, ini sudah mulai bagus. Ini bila berzikir hatinya nyaman, bila imbah baca Yasin hatinya nyaman, imbah baca wirid hatinya nyaman. Ini sudah bagus. Tapi masih belum bagus sebenarnya. Kenapa? Karena inya tenang, inya senang masih dengan sesuatu selain Allah. Nah, orang nang macam ini nih kena orang nang tenangnya dengan zikir, orang yang tenangnya dengan salawat, orang yang tenangnya dengan Quran. Ini bila berbuat kena maksiatnya kada tenang, atau amalannya kada tabaca, inya kada tenang pikirannya. Nah, di situ kada bagusnya. Walaupun bagus tadi, cuma belum bagus nang sebujurnya. Nang bagus tuh orang yang tentram hatinya dengan Allah. Jadi perbuatan maksiat, perbuatan taat kada mengganggu hubungannya dengan Allah. Walaupun inya berbuat maksiat, tetap inya masih berharap kepada Allah. Inya berbuat taat, berharap kepada Allah. Jadi taat dan maksiat itu kada mengubah posisi hatinya kepada Allah. Nah, itu paling bagus sudah. Nomor 4 itu. Orang nang hanya tenang, orang nang hanya bahagia dengan Allah. Amun dengan Yasin haja bahagianya, pas kada tabawa Yasin, maka Yasin kada hafal, lalu kada tenang kaina. Tapi kalau orang tenangnya dengan Allah, di mana pun inya berada, hidupnya bisa tenang.